Chabwino nde mwina malingana ndi nthawi imene tinapatsidwanso pano mafuna kuti tingopereka mwayi kwa Atolankhani mwachangu kwambiri mankhidwenso koko ndi kuti muchitako machawe amene ali ndi funso kenaka no tipereke mwayi kuti ayankhe. Zikomo ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Nzati Radio and TV. Ndimangofuna kufunsa makamaka kuchokera pamawu amene Bile Malata mwayankhula kuti zomwe zachitikira na miwa dzulo komanso anthu ena zinali zopeweka. Ndipo ndikabwerekera mawu amene mwakamba ndionena kuti chifukwa zipani zili ndotsatira ake. Mufuna muyankhule chani kuti anyamata zikwanja amene anatuluka dzulo akuchokera ku chipani china chake, ndipo ngati chipani icho muchidziwa mungathe kuwauza mtundu wa Malawi kuti amene apanga zimene zichandani. Komanso nkhani ina ndiyokhudza mwakamba kwambiri zinthu zomwe mabungwe komanso ma CSO zanzanu ayankhula modzudzula zinthu zomwe zachitika dzulo. Tinganene kuti press briefing yapangidwa kuti mupange upozi zomwe anthu ena ayankhula ngati Malawi Society komanso magulu osiyana-siyana kapena mchani. Komanso chinthu funso lotsiriza ndokhudza nkhani mwakhamu kubwereza nkhani yokhudza chipani cha DPP kuti ndi chomwe muchiganizira kuti chomwe chimatuma kampanje komanso a Sylvester Namiwa kuti apangise ma demonstrations amenewa. Umbono ogwirika muli nawo komanso ngati chipani cha DPP icho amapereka ndalama zopanga sponsor anthu amenewa ni ndani? Zikomo. Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndinene kuti zopeweka Chabwino, dzina langa ndi Benson Kamonjola Nkhoma Synod Radio. Funso loyamba monga mene mwakambira za zimene zachitika dzulo kuti anamiwa amenyedwa ndi zina zotero. Komabe mukuoneka ngati you are not stressing pa nkhani ya kumenyedwa kwa anamiwa kudzudzula chilengano umenewu. Are you personally happy kuti zinatero pa issue imene mukamba kuti mwina zinakatha kupeweka? On the other hand mwina mwana kuti pala anthu ena amene amapanga sponsor ma demonstrations amenewa, in particular you have mentioned opposition parties which include DPP ndi zina. I think Amalawi muwatsimikizire modani kuti inuwe amene muli pano mwina palibe amene akupangani sponsor? Zikomo. Ine ndi Alfred Jawa kutoka Unyasa Times. Okay. Ine ndi mafunso awiri. Posachedwa apa MEC yalengeza kuti yapereka zonse zokhuza ma details anthu amene apanga register ku zipani, ndipo akuti maina ndi zithunzi zomwe zapita, koma zikupitirirabe zofuna audits. Kuti zikutanthauza chani? Kuti zikuchoka pati ngati inu amabungwe mutiyankhe pamene popo? Number 1. Number 2, posachedwa apa pakhala pali nkhani mwakhala mukumva inu nkhani ya MBC anamenyedwa Atolankhani ku Mzuzu ndipo anavulazidwa mpaka ku chipatala, koma sitidaone wina aliyense akupanga condemn ma donors, ma civil society pena paliponse. Ine kwa ineyo mwina I missed that communication, sitidaonepo any condemnation. Koma with this yesterday issue we have seen almost press statements flying almost from all directions. What does this? I'm confused again. Thank you very much. Come to the point of the question. The point is, yes, what does this mean? Because it's so confusing, because we saw journalists being beaten by the people who were following their leaders there in Mpoto, in the northern region, but we didn't see any statement flying anywhere. But with this yesterday thing, we have witnessed a press statement flying from all directions. So we are confused. What does this mean? So we need again your comment on this one. Thank you. Yes. Yeah, ndine Robert Edward Kulunta TV. Understandably,
Mr. Namiwa and his organization went to the streets yesterday under section 38 of the Constitution. Do you have an alternative section, whether in the Constitution or anywhere in the laws of Malawi, that warrants you to say that what Mr. Namiwa or whosoever was convening the demonstrations was not supposed to do that? I just wanted to get your understanding of the dictates of the supreme law of the land, the Constitution, particularly Section 38. That's the first question. The second question is, what is your understanding in the cause from credible institutions, including the Malawi Law Society, for the president to fire the Minister of Homeland Security and the IG on the basis that they have failed to uphold what they took an oath on, to protect the Constitution by protecting the people who have convened demonstrations, for example, or exercising their right? I want to get your understanding on these two. Thank you. Ndiyankha mafunso amene andifunsa direct to me. Pastor Togobanda ayankha zokhuzana ndi zaligo, Baxter Kita ayankha zokhuzana ndi kumeki zimene afunsa Alfred Chauwa za kumeki. Mwandifunsa kunena kuti kodi muli ndi umboni kuti a DPP ndi amene anawatuma anthuwa? Ndofuna ndikuwuzeni ichi kunena kuti makalata awo amene analembera ma DC kuti akapanga ma demonstrations kumpoto anayikapo Kashorolo ndi director wa operations ku chipani cha DPP ku Northern Region. Umboni wina mufuna ukhale uti? Mukapita ku Eastern Region paliso munthu akuti Mutolo ndi wa DPP, ndi mufuna umboni wina ukhale uti? A Edward Kambanje ali tikuti tuti ndi audio kungoti tikanachita play pano mwina mukanamva chisoni mukafuna tikupatsani achita kunena kuti ine Edward Kambanje ndauzidwa ndi a DPP kuti ndikhale limodzi ndi anamiwa tipange ma demonstration komanso tisogolere citizen for credible election. Ndi umboni wina upose pati tizikatenga ndalama ndi ndizichita relay ndalama kwa asapuni ndi azipanga ndi tikhala ni mademo zonse zimene anena anamiwa ndi zimene zachitika. Mademo achitika, ma press conference achitika live onena kuti akuti ali ni ndalama. Ndi mufuna umboni wana ukhale uti? Yes, tikuchita oppose APAC, tikuchita oppose MLC, tikuchita oppose aliyense amene akumafuna kuti azibwera zinthu zitachitika kale, akugenda katauluka. Chifukwa chonena kuti ma audio amene tikunenawo anatuluka kale. Atatuluka ife tikukhulupirira kuti APAC akanayamba poyambirira mmene anthu awamalengeza kunena kuti apanga ma demonstrations akadawauziratu anthu awo kuti cancel your demonstrations, chifukwa ali ndi element ya political akadapanga zimenezo. So zinthu zopeweka timayenera tizipewa, tisamadikire kuti zinthu zachitika ndekenako kumati tipange. If you talk of why ndeti simuli limodzi ndi anamiwa, ife tikunena kuti yes, sitili limodzi ndi anamiwa, sitili limodzi ndi akambanje, chifukwa ndalama ndi zimene zawaphesa anthu awawa. Sikuti amakamenyera ufulu Malawi, ayi akadakhala kuti amamenyera ufulu Malawi ndi ukhulupirira kuti akanayamba kufika ngakhale ku community kucha akanayamba to Malawi akanadzadza pamene pacha, koma amapita kokha kungodalira pa social media. Tiyeni kumademo chifukwa choti palilongwe misika uli pafupi anthu akabwera akationera tikuvina ndiye tikapanga mademo ndiye kuti dziko ladziwa so tapanga mademo. Munthu umakhala ndi anthu ako, umakhala ndi anthu ako oyambirira kaya 1000 yako okutsata iweyo. Ndiye ife timanena kuti chifukwa chonena kuti kumene kucha sanapiteko ndi ana awo, sanapiteko ndi akazi awo,
sanapiteko ndi amakolo awo, ndekuti iwo aja anapita okha amapanga zinthu zimeja ngati iwo samapanga ngati dziko chifukwa sanapange referendum. Akanakhala kuti apanga referendum ndikupeza kuti majority ikunena kuti tiye tikapange auditing ku electoral commission, majority ikunena kuti tiye tichose Anabelo Ntalimanja, majority ikunena kuti tiye tichose Mpesi, majority ikunena kuti tiye tichose Ezekiel Ching'oma, majority ikunena kuti tiye tichose wina ndani Yolam. Ndikuti zikanakhala zomveka, koma pokhala kuti zimene angoziganizira mutu mwawo ndikuganiza kuti akhoza kumapanga. Tibwereze kunena kuti pali zambiri zimene akhoza kumapanga. Ma activist ali ndi zambiri, pali ana akusowa ma school fees, pali ana akusowa zakudya, tili ndi ma street kids, tili ndi za environment chani, pali anthu ma disabled, zambiri zimene tikhoza kupanga apart from kumagwiritsidwa ntchito ndi anthu andale. Munthu ndimaka kutumulidwa momvesa chisoni chonchija chifukwa chonena kuti mwina wangopasidwa kandi 1 million kwacha kapena wangopasidwa 2 million kwacha. Pamapeto tinene kuti mmene mukutionera ife apa sitingapeze kuti tikagulidwe, sizingatheke, and nobody amene angatitumize angatiuze kuti pitani mukapange chakuti. Koma ifeyo timadziwa kunena kuti when you say the truth sets you free. Bodza likatsogola nde ngati simukutsutsapo limakhala ngati lona. So ife timafuna kuti tiziauza Malawi choona chenicheni. Ndeti kunena kuti nkhani ya lero kuti tinene kuti yayi chotse ati minister wa security isenani starter zaboza ndimezozo ndinkhamakama. Ndipo sitikufunanso kuti timve ulo minister yakudandaula kapena akunena ndachita resign. Ayi chifukwa ndizoziyamba dala zopeweka pewani. Ziko kwambiri panafusidwa kuna kuti tikupanga counter ma institutions amene apanga comment. Kwambiri sitikupanga lead kwambiri kuti ma institution ena apanga comment motani ndi ufulu wawo, koma ena tikuziwa kuti apanga comment alibe information yokwanira. For example akunena kuti yayi IG asiye ndi ndanu ndi minister. Inu zanthu zachitika kumene zulo anthu aja they are professionals, atipanga ashua kuti afufuza koma kale apange resign. Mutanthauza are we professional? Azikapanga azizuzura ndani, aziti warakwisa ndani kodi IG amakhala kumene kujazika machitika si amatumanya mataki. Nde panopo tindi chikhulupiriro ali mu office akusakasaka information akuziwe exactly what happened. Chifukwa azikumveka ena kuti amalimbirana ndalama, ena kuti yayi ndazipani zina na amenya. Nde we don't know. I know kuti yes prophet iso kuti angaziwe kuti what exactly happened. Na akudalira ukadaulo wawo ngati ma professionals kusakasaka kuti what really happened kuti makaprisa agwidwe. Iye yufanana ndi ina anafusa kuna kuti chifukwa jana anthu ena anamenyedwa Atolankhani munzuzu koma ma institution ose amene wanali quiet. That is a sign kuna kuti ma institution ena wasali serious. Angomva nkhani kwa munthu mmoza ajaja kale iyayi tiyena kudikira kupeza zenize nanga zimene zozo ndiye mukafusa ma institution kodi inuyo mukupanga phokoso apapa chifukwa chani kunzuzu anthu anamenyedwa koma simu napange. Nde ayenera kuyankha nde ifeyo sitingayendereza iwowo. Ife tikamati tikuyankhula timakata ifufuza nkhani tikuziwa tindumbo pali proof ya auti DPP supporting tindi proof kuti amasupporta. Matrends tamva audio tamva zose audio kumvaja ndi zose zimene zachitika makara atolemba kuna kuti we are endorsing the demons. Yes we are behind otanthauza chani ndi mutifunaso wina umboni woti chani. Are we not concerned about Namiwa kuti anamenyedwa? We are very concerned. That's why achemwali wananena kuti aziziwa kuti ndi atakhala mwana wako akumenyedwa chonchija ungamve bwanji. We are concerned as a Malawian, as our brother. We are concerned, but we are not happy the way akupangira zinthu. Zinthu ngati ndi activists azipanga ngati professional activists. Also as a business person kuna kuti apezapo china chaka. Kale ndi business zina zobweretsa ndalama. Activism is activism despite kuti kapena amasupporta chimande china chake. Mwina awonjezere kwanza nga.
ya kungoyankhapo pa mafunso ena amene bwana munafunsa kuti kodi are we trying to challenge the section 38 of the supreme law. Ndikuyankheni chonchi choyamba, any assembling, any gathering of people with a valid motive is acceptable. Okay? So asana pasidwe ufulu umene uja pamayenera paunguzidwe zolinga za chimene akupangira chinthu chimenechi kuti awapanga chani. Chachiwiri ndi impact yanji imene titapeze mukapanga zinthu zimenezi. So for example, this one tikupezako zinthu zingapo zolakwika. Choyamba tikupezako misrepresentation, kuti iyo sikuti zimene zozo akupanga chifukwa choti akupangira Amalawi koma akupanga chifukwa chadyera. Nkona tikunena kuti no. Cha number 2 tikuti nthawi iyi ndiyolakwika timing imene anakamba amayiwo kuti anthu ambiri panopa alibe ndalama kulomba aunonga mashopu anthu avulazidwa anthu osalakwa. Abwana anazafunsanso ena kuti nchifukwa chani press briefing chifukwa cha kankhani akaka yachitika chifukwa chani. Focus Minds and the People Driven Initiative ndi bungwe limene lili impartial, silitenga mbali. Pali zinthu zimene Amalawi sakudzidziwa, nkona ife tabwera kuti tikuwuzeni kuti chikuchitika ndi chani, anthu akhale ndi picture yeniyeni. Anapemphanso kuti kodi zimene munanena zoti kodi zimene akuyankhula Malawi Law Society awawa akuoneka kuti alibe nzeru kapena sozindikira. Tikuti awawa ndi ozindikira komano kayankhulidwe kama bungwe kapena kama organization kasakhaleso impartial, kasakhaleso partial, kakhale impartial, asatenge mbali. You remember and you recall nthawi imene timamenyera freedom of education ndi Jesse Kabwira. Peter Munthalika ali minister wa education anachosedwa. Mukito anachosedwa ana akuchangu atatidwa tear gas. Genius anachosedwa munthawi yake. Zuenda bwanji kuti MCP ndiye kuoneka ngati kuti makatani ndioboka aliyesa akhoza kuitosa. Ndiboma kaiti tikuyendesa likuyendesedwa ndiboma limene ikuyenera anthu asadumpe line. Thank you. Do you have a law, whether in the constitution that you can cite or from elsewhere? Do you have something you can share that has got exception? Any law has got exception. Exception imabwera pa psychological jurisprudence. Kuti even if you are a positive ni munthu amene amasatira malamulo ndendende. Okay? Even if you are a positive, koma ngati ukuona kuti chigamulo chakocho chiwononga, umayenera kuchisiya. Alright? Yeah. So in this case, ngati mademo aliwo kuti awononga, sitikuyenera kuasatira even if ali mu Supreme Law. Zikomo kwambiri timalize ndikunena kuti ufulu uli ndi udindo. Ufulu wina uli wonse umayenera uzikhala ndi udindo. Machitidwe opanga zinthu nyumba yoyimika yopanda sanamira imagwa. Constitution yathu tikuyenera tizilemekeza, tikuyenera tizivomereza kuti we have one state president. We have ma president ochuluka nziko muno, koma we have one state president. So where ya state ngati sitingailemekeze, zisankho zikachitika ngati sitingavomereze kuti ifeyo tili ku opposition, mavuto ake amakhala ati amenewo. Zikomo kwambiri. Chabwino ndiye kuti angotipemphereranso kenaka tikwangule mwambo wathu. Tipemphere ambo tifuna utuzani kamba ka press briefing tamva zomwe zathu anatibweretsera. Timpaniso kuti pamene tumaliza mukatoka nafe pamene tupita ku madera osiyanasiyana. Zina Yesu Kristo pemphera. Amen. Chabwino tikatero ndiye kuti takwangulanso zomwe ndinakukonzerani kuno ku Crown Hotel mu mzinda wa Lilongwe kumene ndithu kunali msonkhano wa Atolankhani kumene anakonza ndithu ndi abungwe la
focused minds and people driven initiative motsogozedwa ndi Bile Malata. Yayi tikubwezeretseni ku nyumba yathu yo ulutsira mawu area 47